Chronicle khatna bung 16. David in Pathian bawm laklutna. Huchiin Pathian bawm a hon lalut ua, David in a bawlsak puanin laizang ah a koihta ua, Pathian ma ah halmang thillatte leh lemna thillatte a lan uhi. David in halmang thillat leh lemna thillatte a lat khitin Toupa minin a mite a vualzawl hi. Israel michih kiangah pasal leh numei michih kiangah tanghou beu khat, sa bak khat leh grep min gaw beu khat a hawm hi. Huchiin Toupa bawm maia nasem ding leh Toupa Israel Pathian kipahpih ding, kipahthu gen ding leh phat dingin Levi mite laka kuate hiam a septa hi. A makai lianpen Asaph, amah zomin Zekaria, Shemi, Ramoth, Jeiel, Mattithiah, Eliab, Benaia, Obed-Edom, Jeiel, pekging gui sawm neite leh kaihgingte toh, Asaph dakkhutbette ngaihtaka ging toh, Benaia leh Jahaziel siampu Pathian thukhun bawm maa om nilouhte toh. Huchiin huai niin David in Asaph leh a inkuante khut ah Toupa kianga a kipahthu gen dingin a hihkip masa penpen hi. David kipahthu genna phatna la. Aw Toupa kiangah kipahthute gen unla, a min lou un. Mite lakah a thilhihte theisak un. Amah mai ah la sa unla, phatna late sa un. A nasep lamdangte tengteng thuin houlim un. A min siangthou suang unla, Toupa zongte lungtang kipak hen. Toupa leh a hatna zong unla, a mel zong nilouh un. A hihkhitsa a thil lamdangte theigige unla, a lamdannate leh a kama vaihawmte. Aw nou sikha Israel chi, nou a mitel Jakob tate, amah Toupa i Pathian ahi. Aman leitung pumpi vai a hawm hi. Tangtawnin a thukhun theigige unla, suan sangkhatte kiangah a piak a thu, thukhun Abraham toh a bawl, Isak kianga thuchiam, huai mah dan thuseh dingin Jakob kiangah a hihkip a, Israel kiangah tangtawn thukhun dingin. Na kiangah Kanan gam na goutan tuan ka hon pe ding, chiin. Mi tawmchik phet na hih lai un, ahi, tawmchik mahmah a sungah mikhualin nam dang dang kiangah a ban hoh ua, gam dang dang akipanin mi tuamtuamte kiangah kuamah nuaisiah a phal kei a, ahi, amaute ziakin kumpipate leng a sal hi. Ka thaunilhte khoih kei unla, ka zawlneite leng hihna kei un, chiin. Leitung luahte tengteng aw, Toupa pahtawiin la sa unla, mi tengin a hotdamna thu theisak un. Namte lakah a thupi dan gen unla, michihte lakah a thilhih lamdangte gen zak un. Toupa lah a thupi a, nakpi mahmah a phat ding ahih ziakin pathian tengteng sanga kihtak ding ahi. Michih a pathiante milim ahi ua, Toupan bel vante a bawl hi. Pahtawina leh thupina ama ah a om a, hatna leh kilawmna ama mun ah a om hi. Michih a chichihte aw, Toupa kiangah pia unla, Toupa thupina leh hatna pia un. Toupa a min thupina pia unla, thillat ding tawi unla, ama ah hong pai un. Siangthou kilawmna in Toupa bia un. Leitung tengteng aw, ama ah ling un. Khovel leng a lin theihlouhna dingin hihkipin a om hi. Vante kipak takin om uhenla, leitung leng nuamsa takin om hen. Namte lakah Toupan vai a hawm chi uhen. Tuipi leh a sunga om tengteng ging honhon henla, gam leh a sunga om tengteng kipak takin om hen. Huai hun chiangin gam nuaia sing tengtengin Toupa maah nuamsa in la a sa ding ua, leitung vaihawm dingin a hong pai sin ngal a. Aw Toupa kiangah kipahthu gen un, amah lah a hoih ngal a, a chitna lah tangtawna om ding ahi ngal a. Aw ka hotdamna uh Pathian, hon hondam inla, na min siangthou phat ding leh na phatna suang dingin namte lak akipan hon pi khawm inla, hon humbit in chi un. Israel Pathian Toupa phatin om hen, tangtawn akipan tangtawn dongin. Mipi tengtengin Amen chiin Toupa a phat ta uhi. Jerusalem leh Gibeon a biakna. Huchiin huaia Toupa thukhun bawm maa nitenga a kuldan bang zel a nasem dingin Asaph leh a unaute a koihta a, Obed-Edom leh a unau uh 68 toh, Jeduthun tapa Obed-Edom leh Hosa bel kongkhak ngakmi ahi uhi. Huan Zadok siampu leh a unaute siampute Gibeon a a ommun sanga Toupa biakbuk maa zingsang leh nitaka halmang thillat maitam tunga Toupa adia halmang thillatte lan gige dingin Israel kianga thupiak a piak Toupa dan sunga kigelh dungzuiin a zahngaihna tangtawna a om ziakin Toupa kianga kipahthu gen ding Heman leh Jeduthun leh midang min loh a theihkhiakte toh. Heman leh Jeduthun in Toupa lasakna dia vanzatte, pengkulte leh dakkhutbehte ngaihtak a ginsak dingte a nei ua. Kongkhak ngakmi ding Jeduthun tapate toh. Huchiin mipi tengteng amau inn lam chiat ah a paita ua. Huan David leng a inkote vualzawl dingin a pai sam hi.